Señores, aquí estamos haciendo la apuesta de los 1,000 pesos. De los 1,000 pesos. De los 1,000 pesos que se apostó con el pavo y el tito. Si no suben la carga, me tienen que pagar 2,000. Vamos. Vámonos, vámonos. Bueno. Suban el saco, suban el saco. Suban el saco, suban el saco. Vamos. Ya, vamos. Vamos, ay, Dios mío. Venga uno a amarrar, que nosotros somos amarrar. Venga uno a amarrar, venga a amarrar. Oye, espérate, venga uno a amarrar, venga. Uno a amarrar. Mentira, mentira. ¡Sí!